Pomyśl o tym. Oddam tak wiele, by móc mówić prawdę bez strachu i konsekwencji. Że nie będziesz żałować, że powiedziałeś mi prawdę. To twój wybór. Patrzeć. Pani. To szlachetny cel, dlatego muszę ci o tym opowiedzieć. Przy okazji. Ten kierowca. Czy mu ufasz? To złóż mi obietnicę, że nikomu tego nie powiesz. Nie martw się. Proszę pani. Pytałeś o tego chłopaka Aliego Kaźmiego i tę dziewczynę. Zamknąłem ich w więzieniu. I aresztowałem go w sprawie narkotykowej. Aby on nie idzie na swój ślub. Nie zrobiłem tego z własnej woli. Jego ciotka, pani Nahid, kazała mi to zrobić. Przy okazji, dałem mu do zrozumienia, że nie powinieneś mu wyrządzać takiej krzywdy. On jest twoim siostrzeńcem, ale ona się nie zgodziła. I ten chłopak stawiał tak duży opór, że robił hałas. Płakał i prosił, że to jego dzień ślubu. Ale co mogłem zrobić? Nie mogłem go uwolnić. My też byliśmy zmuszeni. Musimy wykonać swoją pracę za wszelką cenę. Twój jeden błąd zrujnowało 3 życia. Czy zdajesz sobie sprawę, że nosisz ten mundur w celu ochrony ludzi? A ty? Pani Tamana, szczerze mówiąc, byłem bardzo zdenerwowany. Popełniłem bardzo duży błąd. Nie powinnam tego robić. Ale nie jestem w tym winien. To wina ciotki Nahid. Powinieneś się zapytać. Nie chcę nikogo o nic pytać. Kierowca zatrzymał samochód. Możesz iść. Przy okazji, czy ten czek może zostać zrealizowany? Do widzenia. Prowadzić samochód. Mena, on kłamie. Ja i Husna byliśmy zamknięci w więzieniu. Inspektor C. Korobes. Tu jest sprawa nas cego cycja. Nie wiem, dlaczego zrobiłeś tu WCCS nie. Il przynajmniej teraz mał prawdę. Tamanna, proszę uwierz mi. Proszę mi wierzyć, mówię prawdę. Tamanna, nie mogłam uwierzyć, że mogłeś mnie zostawić, i w tym czasie, kiedy najbardziej cię potrzebuję. Il. Wiem, ceciotka popelnila blat. Spurz, oni oboje s semi. Jaki musi BYC ich sten? Proszę daj mi pozwolenie, że zapitak eni, GDCI oni SA? Dlaczego tego nie zrozumiesz raz? Dlaczego mówisz o cioci? Nie chcę utrzymywać z nią kontaktu. W sposób, w jaki zapomniała o mojej miłości. Tak bardzo ją kochałem. I ona próbowała odebrać mi życie.
Husna, ona mnie nie kocha. Byłem po prostu głupi. Jak mogę jej wybaczyć? Teraz nie ma już miejsca w tym domu. I w moim sercu również. Como vis Ali? Husna, mam pewne zasady w życiu. Nie toleruję oszustwa. I nie łamię obietnic. O co chodzi, Annie? Nie śpisz? Mamo, jak mogę spać? Jest tu tak dużo komarów. Naprawdę. Ale kochanie, spaliłem cewkę. Komary są tu uparte. Nie są one dotknięte przez twoją cewkę. Kochanie, dlaczego się złościsz? Wiem, że nie czujesz się tu dobrze. Czujesz się źle. Ale pomyśl o tym. Gdybym cię nie zabrał stąd, z tego domu. Po śmierci twojego ojca. I tu dorastałeś. Wtedy nie czułbyś się tu źle, raczej czułbyś się dobrze. Znowu to samo. Nie powinieneś mnie stąd zabierać. A jeśli mnie zabierzesz, w takim razie nie powinieneś był tego wszystkiego zostawiać i tu wracać. Wtedy się spieszyłeś. I teraz się spieszysz. Ania, Wystarczająco. Daj mi spać. Ketsti, baila praka. Nie mogłem spać. Wicjalem cenimoces szpak na kanapi, szpis tutaj. To nie jest problem. Wik jaki jest problem? Nie ma problemu. Idę teraz spać. Ty też śpisz. Dobra. Szpak. Dobranoc.
Tamana Gedecei jesteś? Teraz czuję zizeni. Ona wie obwodę sie MNA nie przyjmuje. I martwi sie bez powodu. Il Gedecei ona jest? Mogla pojść się do swojej przyjaciółki. Tamana, dokąd poslasz? Wszystko w porządku. Ona jest dziwna kobieta, nie odpowiada mi. Zamiast patrzeć, jak płacze, też powinienem szpać. Nie wiem, Gedecei ona sie wróci? Mamo, Gedecei mnie uwierzyłaś. Wow. Dzięki Bogu wyscedles z pokoju. Zrobi ci ciple SNI Adanie. El. Ni TAM. Uzjac tutaj. Jest to siedziba głowy rodziny i jest nią ciotka. A co jeśli jej z nami nie będzie? Nigdy nie usiądę u niej. Jeśli tak bardzo za nia tesknes, tu zadzwon do ni rats. Nie. Nie. To się nie wydarzy. Jak długo tu jeszcze potrwa? Ona jest najstarsza w tujej rodzinie. Zwiecko nie da si tak latwo cawak. Relacje opierają się na uczuciach. Uczuć. I kiedy nie ma uczuć, nie ma związku. Ugotuje SNI Adanie. Dzień dobry. Dzień dobry, mamo. Annie, zrobiłem ci śniadanie i włożyłem je do lodówki. Jedz na czas. Dziękuję. Wybierasz się gdzieś? Tak. Gdzie? Biuro, gdzie indziej? Co się stało, mamo? Jak możesz iść do biura? Dlaczego? To biuro też jest moje. Naprawdę. Wtedy ten dom też był twój. Co masz na myśli? Mamo, to jest jasne. Ali zerwał z tobą wszystkie relacje. Wyrzucił cię ze swojego życia. Czy będzie tolerował, że pójdziesz do jego biura? To nie jest tylko biuro Aliego. To też moje. Włożyłem tyle wysiłku w założenie jego firmy. To właśnie ci tłumaczę. Powinieneś porozmawiać z Alim. Nie powinieneś było opuszczać tego domu. Cokolwiek zrobiłem, to było słuszne. Ale co teraz robisz? To jest złe. Nie mogę już znieść twojej zniewagi. Co jeśli pójdziesz do biura i wyrzuci cię z urzędu? Wtedy zostaniesz zhańbiony. Co więc powinienem zrobić, jak przetrwamy w ten sposób?
Mama. Nie masz nic na swoim koncie. Mam wspólne konta z Ali. Żaden czek nie może zostać zrealizowany bez naszych podpisów. I nigdy nie trzymałem dużo pieniędzy na swoim koncie osobistym. Aby. Ali, nie wątpię we mnie. To znaczy, że bez twojego znaku Ali nie może zrealizować czeku. Wtedy wkrótce do ciebie wróci. To porozmawiaj z nim. Witam. Nie sądzę, żeby pasowała do tej postaci. Chcę kogoś z większą energią. Kto jest bardziej charyzmatyczny? Porozmawiam z tobą później. Dlaczego przyniosłeś herbatę? Gdzie jest kucharz? Lubi dla ciebie Prakowak. Pójdę za sekundę. Dokąd idziesz? Prycuniask CSNI Adanie. Zjem to, ale usiądźmy na razie. Chłusna, myślałem. Od tamtej pory nigdzie cię nie zabrałem. Przyszedłeś do tego domu. Ali, wiem, za bardzo si o mnie troszczysz. Wiem tec, ce. Od kad si pobrались mi. Napokales wiele problemu. Dlatego nie majzle o TYCH rekta. I nie szesztaw jak cad nicht cadan. Nie ma chłusny. To wszystko moja wina. Nie mogłem cię zrozumieć. Właściwie ja źle cię traktowałem. Ale teraz chcę poprawić swoje błędy. Ali, nie pomyliles si. Wist HMI, ce jestes CMNA. Chcę nas wyjść w jakąś podróż, spędzić trochę czasu w samotności, abym mógł zrozumieć ciebie i ty mnie. Chłusna, musimy przeżyć to życie razem. Bardzo ważne jest dla nas rozwijanie zrozumienia. W rzeczywistości, dla każdego życia małżeńskiego, to jest bardzo ważne. To powiedz mi, gdzie chcesz jechać? Jakie miejsce ci się podoba? Kiedykolwiek szesz. Nie. To powinien być twój wybór, nie mój, ponieważ ta podróż jest dla ciebie. Może spodoba ci się jakieś miejsce, gdziekolwiek na świecie. El podrocni jest wacna, el towarcus jest. ATY jestes moim towarcus 10. Kiedykolwiek pójdźcie mi. Tu mi se becie pikne cziki tobi. Jesteś miłą osobą. I rozmawiać o miłych rzeczach. Fala słuchaj. Tak, Kiedy jest pani? ona jest w swoim pokoju. Dobra. Ona musi plakać. Ona tu robi kiedy chcesz. Mocy mama miada rakie, ce tu jest hen chcesz. Tamana kiedy chcesz jest powracona w myślach. Teraz podpisy wszystkie dokumenty, które jej dam do podpisania. Nikt si nawet nie dowi. Tak. Tu jest Sansa. Najpierw zdaj papiery, tak. Nie chcę już utrzymywać z nim żadnych kontaktów. Przeleję pieniądze na moje konto osobiste. Witam. Tak, menedżerze. Tak, mówię Nahid. Właściwie. Musiałem tylko przelać trochę pieniędzy ze wspólnego konta. Na moje konto osobiste. Co? Tak. Dobra. W porządku. Mam to. Dziękuję. Co się stało, mamo?
Co powiedział dyrektor banku? Kierownik banku mi to powiedział. Ali zamknął wszystkie konta rano. On we mnie wątpi. Sprawa wygląda tak. Teraz Sali nie może ci zaufać, nawet jeśli chce. Nie rozumiem. Co teraz zrobimy? Mamo, myślałam. Powinienem wykonać jakąś pracę. Nie, Annie, dopóki żyję, nie będziesz wykonywał żadnej pracy. I będę domagać się swoich praw od Aliego. Jakie prawa? Odebrałeś prawa każdemu. Tamana, zits z tyłu, a jacy sukarem w środku. Dlaczego? Wszystko w porządku. Weksovaj tec tak długo ci tu zajęło? Wszystko w porządku. Tak. Mam się dobrze. Wiem, że nie musste mówić. Jeśli masz problem, to powiedz mi. BYC może będę w stanie ci pomóc. Nie potrzebuję niczyjej pomocy. I tak czy inaczej. Nikt nie może mi teraz pomóc. Co to jest? Dlaczego tu siedzisz? Tak. Tu są dokumenty twojego konta. Prysło z banku dla twojego nowego konta. Tak, ale... Kierownik powiedział, że zadzwoni do mnie, żebym podpisał dokumenty. Tak, powiedział tu. Il potem dowiedział się o śmierci ciotki. Wik on bezpośrednio wysłał te dokumenty. Dobra, połóż to tutaj, podpiszę je. Nie, musisz podpisać teraz. Jest problem z zamknięciem banku. Okej, powiedz mi, gdzie mam podpisać? Pozwól, że ci pokażę. Ile znaków? Jeszcze kilka. Tutaj. Ostatni.